Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Ilitum kadokave aphan sitame isi birta keme do. Ilitum kadokave sitame penang an ajir keding pen kachonghong ponding non Karbi Lun Amarjan akimi thandak tame. Nang thandak tame, nang phere nangne, ahong nang sing nang hang dote. Singri ke nang hangne, nang chethan hai hene, nang ren longle te, kithi ji an bak done. Labangso lunjir non cheparjan pon-ik bomlo, mate mohor kenep pon pangcheng pon-ik bomlo. And action! Dunoi, dunoi, dunoi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Nongnam Chethangklong Karbi alunjir kelun theknei asi kejuminei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Mandeso Rongphar lapen ke lunsepi Korovi Phangchopi. Labangso Lun Amarjan along kacheparjan dun abangphu abangphi atum lake Nongnam Chethangklong manpeng kedo Karbi Lun Lamarjan mate Karbi Lamarjan along kacheparjan dun theknei abangphu abangphi atum akehai Raju Rongphar lapen ke akehaipi Mamoni Beypi. Alanglitum kacheparjan poncheng Ove Aharchi pu alamarjan pini arni anta kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame kelang ning chingsamikpi. Alanglitum labangso lamarjan apensi penang an nongnam kachethang pon-iklo. Nanglitum alanglitum banghini kacheparjan pon kolobangso alamarjan kelangsi ning chingsamik nailo, comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso alunjir music director abangphu lake Nongnam Chethangklong music director abangphu akehai Amit Rongpi, alangli lake Nongklar Studio pen. Labangso alunjir, alunjir alamthe lapen ate-ot kipi abangphu lake lunsepo Mandeso Rongphar. Labangso lamarjan camera lapen editing abangphu lake akehai Lipson Hanse, alangli lake Nickmotion Studio pen. Choreography kethan abangphu lake akehai Songsar Bongrung. Labangso Lun Lamarjan producer abangphu lake akehai Mongol Sing Ronghang. Labangso alunjir arju-ik mepik lapen ke alun lamarjan sitame lang-ik mepikji. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lun Lamarjan Arni Kimi Production YouTube channel along lang pon-ik long daprangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.